Guys, kita lihat nih, ada seorang polisi ya, malah sengaja memainkan sirene mobil patroli guys tuh. Hmm, ya kan ujung-ujungnya kayak gini kan. Aduh, aduh. Jadi oknum polisi ini tuh guys sedang memainkan sirene patrolinya dengan sengaja guys tuh, malah cengar-cengir lagi, ya kan? Tuh, ujung-ujungnya di penjara guys. Bagus, bagus.